salkın jelgelet. Jer жылымдап қар еріп, жерден келет желғабар, uykuda жандар ойғанып. Жер қыртышын жұмшартсын, жерге түшкөн үрөнүм. Үрөн септим жериме, дем кошулсун демиме. Ала жерди антарып, жердин бетин ачалы. Жерге үрөн чачалы. Жараткандын наркы үчүн жамгыр жаадыр, жерден өндүр. Жамгыр жаадыр, жерден өндүр. Түшүмүбүз мол болсун, кампабыз данга толсун. Жамгыр жаадыр, жерден өндүр. Жамгыр жаадыр, жерден өндүр. Жамгыр жаадыр, жерден өндүр. Alas, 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 Arbaleden kalas. Eski jıl ketti, жаңы жыл келди. Айдан аман, жылдан эсен бололу. Алас, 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 Arbaleden kalas. Жерин ayrılıp süt çıksın, jer ayrılıp gök çıksın. Egin tegin bul жылы, eski жылдан gök çıksın. Arıva, жазым arıva, жаңы жыл geldi karıva. Дыйқан баба güç alsın, кырманыбыз данга толсун. Dastorkonubuz nanга толсун. Өлкөбүздө тынчтык болсун. Алас, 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 Arbaleden kalas. Noruzdun ушул күнүндө арча түтөп ар үйдө. Сүмөлөк көжө буркулдап, шаттык күлкү жаңырып, шаң орносун көктөмдө. Алас, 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 Arbaleden kalas. Алас, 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 Arbaleden kalas. Başı birigip, ынтымақ оты өшпөсін, тарихта қалып биримдик, нарық, наслибиз өнүксүн. Кулунум муам, энекеңдин ичинде толуп жаткан муар. Сени көрүп шорга Ennekendim benim al, esi bir getken bu gempir. Kulunum menekenime bilim al ey. Geçe karkıranın sazında, kan güküttü yaşında. Sen kankay menden mancunun, kadasından bütkönsün. Kavulan koşoyalandın, bağdasından bütkönsün. Senin attan ermanas, hoppotoda şermanas. Hatta ken algı boğun giyende, haykırıp çoğa girgende. Sürünü dikke turalgay, tümöndөгөн sansız jo. Tümülөр ele çağlar, oşol gorbulu çığırgızdı. Haç aldın alıp kolundan, kol jetkesmeyik çep bolup. Halar gorgogon elinde жазуунан ey. Şoların kırgız aralaş, ilin jayın
bilip al. Жылынды кен кол кен талас, кулунун жердин жайын не билип ал эй. Сенин жериң Кыргызда Оттормалдан жылкы көп, уулу кандан тынчы көп, жашыгындан курчу көп, жаңгыргаткан ырчы көп, чеберинден узу көп, баатыр жүрөк кызы көп, боз коёндон түлкү көп, ою чийме мүлкү көп. Өзөн суусу көп, өрдөк чүрөк куусу көп. Адырынан дегиз көп, арыгынан семиз көп. Жалкысынан эгиз көп да, жапан чыккан жемиш көп. Тереке туулган куштары, темелеп торжоң учканы, кайынга туулган куштары да, камынып торжоң учканы. Бул убакта үн салса, муңду кеши уккусуз, токтогуш сайрап үн салса, күйүтү бенде уккусуз, алмасы гүлдөп ачылган, жемиши жерге чачылган, арга жок келген болчубуз, кулунун жерге биз аласың асылдан эй.
Nooruz bayramımızdan saltda aylangan Temir Çavur Jörölgösünü okujayыбыздын rektori Profesör Alparslan Ceylan agayыбызды Жана ошондой эле окуу жайыбыздын биринчи проректору, саясий илимдердин кандидаты, доцент Алмаз Ибраев агайыбызды сахнага чакырууга уруксат этиңиздер. Жөрөлгөбүздү улантсак, бул жумуртка чабуу жөрөлгөсү. Seneye bu atın birine ben bineceğim. Birine de olmaz. Чабуу жөрөлгөсү дагы уланып жатууда. Бардыгыңыздарды катышып берүүңүздөрдү өтүнөбүз. Şimdi de yumurta tutuşturma oyununa gönüllüleri davet ediyoruz. Бул оюндун эрежеси боюнча ар бириңиздер жумуртка тандап аласыздар. Анын ичинен каршылашыңыздар менен кагыштырасыздар. Кимдин жумурткасы биринчи сынса, ал киши утулган болот. Ал эми кимдин жумурткасы акырына чейин чыдаса, биз ошону жеңүүчү деп таап, ал жеңүүчүгө белегибиз бар. Андыктан баарыңыздар катышып бериңиздер. Bu oyun baştan çok bir güçlü anlamda. Bu oyun milletin birliği, güçlüğü ve beraberliğini sembol eden oyundur. O yüzden herkesin oynamasını rica ederiz. Бул жакта студенттер да катышып берсеңиздер болот. Бири-бириңиздер менен жумуртка тандап, жумуртканы бири-бирине кагыштырасыздар. Жеңүүчүнү тапкан соң биз жеңүүчүгө белегибиз бар. Бул жакта кимдер көрсөтөбүз? Kana oyundu başlaylayımı. Бул оюн негизинен майрамдык оюн болуп саналат экен, ошондой эле салттык оюн дагы болуп саналат. Улуттардын арасындагы мамилелерди чыңдоо, ошондой эле көңүл ачуу максатында ойнолуп келет. Oyunu oynamanızı rica ederiz. Çünkü hediyemiz var. Kazanan hediye alacak. Бул жакта мугалимдерибиз, мынакей. Агайыбыз, ректор агайыбыз менен Кышок Гүлбаяз агайыбыз бири-бири менен ойноп жатышат. Katos'tan tadaksanızdan bu. Kazanan rektör hocamız. Alkışlar. Bu jaktan studentler dagı katışsаңыздар болот. Агайыбыз менен келип,
кагыштырып көрсөңүздөр болот жумуртаңыздарды. Final yapalım hocam, final yapalım. Студенттерден бир студент келсеңиздер бул жака. Ректор агайыбыз менен кагыштырып көрүңүздөр. Бул жакта бир студент кыз келатат. Kazanan genç arkadaşımız. Бүгүнкү майрамыбыздын жеңүүчүсү. Белегибизди тапшырып коелу. Биздин бүгүнкү майрамыбыздын жеңүүчүсү аталды. Bugünkü mayramdık geçebizdi, oyun jarışı menen gana уланта бербестен, улуттук аспабыбыз болгон комуз менен күү жарышын кылбайлы. Ооба, албетте, туура айтасың. Нооруз шаңы кантип комуз күүсүсүз өтмөк эле. Анда эмесе тилге жолдош, үнгө дем, комузду кошуп ырдайлы.
Аны улай эле жылдагыдай эле Көк Майсан жөрөлгөбүздү дагы улантууга кайрадан эле сахнага окуу жайыбыздын ректору профессор Алпаслан Желан агайыбызды жана ошондой эле биринчи проректор Алмаз Ибраев агайыбызды сахнага чакырабыз. Hocalarımıza çok teşekkürümüzü bildiriyoruz. Allah hep güldürsün. Özellikle üniversitemizi alas her türlü beladan halas, her türlü fitneden halas, her türlü ikiyüzlülerden halas eylesin. Dostluğumuzu, kardeşliğimizi daim eylesin. Allah Türk dünyasının, İslam dünyasının tüm dünyana huzur, mutluluk ve bereket nasip etsin. Bereketi bol olsun. Allah razı olsun. Hepinizi çok seviyorum. Bu arada artık bize farz oldu. 30. yılımız. Bir güzel bahar şenliği yapalım mı? Hocam ses zayıf çıktı değil mi? Yapalım mı? Tamam. Evet, teşekkür ederim. Hormatly katılışçılar, Улустун улуу күнү 21 март Ноорuz майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Элибизде ар дайым тынчтык болсун, бейпилдик болсун, кырманыбыз ар дайым толуу болсун. Дасторконубузда ар дайым нан, май, сүт дасторконубузга жараткан берекесин берип, элибизде тынчтык сүрсүн демекчи болдум. Biz şu uyuşturucularga, andan özgöçe şu katışçılarga, bizim talantlı stüdentlerimizge abdan razı bolup oturabız sizlerden dayardıklarınız için. Bizge çoğun bayram tartuladığınızlar, sizlerin talantыңар taşkınday versin, sizlerge alban iyilikler de kalayız. Uyuşturucularga çoğun rahmat. Çok rahmat. Bayram,
Sevgimleri sizge fayda. Doğru sizge fayda. Sevgimleri sizge fayda. Fayda. Futbolga geçişinizden öyle gelingizler. Mayram Sanoy için жүректен құттықтаймын. Жағымды шығарма билген сіздер үшін болсын. Келіңіздер қол шағып, шаңырақ отырамыз. Sen degende kun batayda taňatay. Uçkan uçtay, uçkan жылда санатпай. Баш айланған бақтылы қыз болу. Açılarik barақтарым барақтай. Чорайыз кел. Айдатыңнан жұлдыздары төгілді. Асыл ойло. Адам ойда жүргендер түйдөнүшү мүмкүн. Ушулы бүрді. Диріп саған. Диріп саған деген сүйіндігімді. Buyurmağın güçlü sınır kabılday. Kabılmadan izlesen de kabılday. Emne üçünde kim bilmeyim. Sen oynasan yürekte canırday. Hayatından yıldızları tübüldü. Asıl oyna. Adam oydu tübüldü. Tübülüşü mümkün. Uşulu mürdü. Dirip sana. Dirip sana. Ele suyun tübüldü. Kol çabuk şangıray. Sen degende kun batayda taňatay. Uçan kuştay, uçkan жылда санатпай. Баш айланған бақтылы қыз болу. Açılarik barақтарым барақтай. Hayatыңнан жұлдыздары төгілді. Асыл ойло. Адам ойды жүргендер түйдөнүшү мүмкүн. Ушулы бүрді. Диріп саған. Диріп саған деген сүйім. Hayatыңнан жұлдыздары төгілді. Асыл ойло. Адам ойды жүргендер түйдөнүшү мүмкүн. Ушулы бүрді.
Kulun taylar töründü, kaygı uçar.
yaşadığımız. Kız girelim korona, omuz vuralım omuzu. Oyna güzelim oyna, oyna çimen kurulsun. Yakın yüreklerini bir bakıp bir durursun. Oyna ufağım oyna, oyna çimen kurulsun. Yakın yüreklerini bir bakıp bir durursun. Barыңыздардын Ноорuz байрамыңыздар менен. Yürütürme oğullardan, bozkırlardan gelen benim, Balkanlardan, Kafkaslardan